kardusnya teman-teman. Jadi ini nggak ada harum. Di sini ada tali ya, dan ini ada suprise. Dalam sini, dalam sini ada surprise, yaitu princess. Enak banget gaunnya. Kalian bisa beli ini kalau kita belinya di Kingdom. Di sini banyak banget, di Alfamidi ada tapi sedikit. Ini dia teman-teman. Ini dia princess, dan kita bisa sisirin. Kita juga bisa pakaiin topi. Jadilah princess yang cantik. Cinderella, tapi bukan Cinderella. Kita sisirin. Kita sisirin ya teman-teman. Lagi di sini ada gambar cupcake-nya. Cupcake surprise dari emco. Cupcake surprise dari emco. Ini ada rasa-rasa yang lainnya. Ada strawberry, vanilla, grape, anggur, coklat, lemon, peanut butter, selai kacang. Mbak Imut, Kita beli apa ya nih? Nggak tahu dah, nggak komen, jangan lupa komen di bawah ya kalau yang tahu ini harumnya apa. Negeri dari princessnya. Kita bisa sisir-sisir. Kita bisa sisirin, kita bisa model-model rambut, tiang. Ini harganya sekitar 99 sampai 100.000. Princess yang cantik, coba kita pakaikan topi. Cara ini kita cuma beli satu ya untuk Nadia, jadi aku ikut-ikutan video aja. Jadi ini solusi menurut gue. Ya, ternyata dari baju prinsesnya. Makanya mau beli mainan ini, nanti pipinya bisa ketangkep seperti ini. bajunya bisa dilepas gak sih? Enggak lah. Bisa. Nih ada ini. Cara jadiin cupcake-nya, ini kita giniin. Nih kita mengkelung lagi. So ini, oh ya sebelumnya ini kita taruh ini dulu ya, topinya. Ini, lalu kita gini kan, terus ini kan, jadikan cupcake yang cantik. Ada cupcake.
saking butter. Butter apa? Jangan lupa beli ya guys, karena ini recommended. Iya. Ini enak banget. Ini ya gambarnya. Sudah dulu ya teman-teman. Dadah. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share.